官様です。飴くれって言ってあげた瞬間にすぐ噛む女むっちゃだるい。はい、今日なんですけれど皆さんいかがお過ごしでしょうか。僕はですね、2015年の9月から毎年マルタ島で滞在しております。実はフィリピンにずっと滞在してたんですけれども、9月というのはバリバリ雨季でございまして、で日本ももう夏が終わってくるということで、9月でも夏気分を味わえる場所を探しておりました。そんな時に見つけたのがマルタ島でございまして、9月が僕の中では晩夏というか、日本的に言うと真夏なんで大好きなんですけれども、いつもクラブクラスマルタという、学校にお邪魔しておりまして、学校の中にジムとプールとそしてレストランと、あるという完璧な、場所があるんですけれども、今回そこでクラブクラスマルタについての魅力っていうものを学校側からこのビジュアルの菅様がインタビューを受けましたので、そのあたりの模様をお届けしたいなと思います。第2のイビサと言われるマルタ、地中海の楽園、皆さんぜひご覧ください。それではレッツゴートゥマルタ。2人です。あ、2人、これ僕用です。あ、それ僕用ね。誰した方がいいんじゃないかな。ちょっと今からインタビューみたいですけど、僕はちょっとプールを要求して、サングラスかけてもいいかな。あの、全然大丈夫です。格好について一切問いませんので。なんてイメージ悪くない。いや、大丈夫です。そうなん、大丈夫です。マジですか。全然大丈夫です。マジですか。あの、別に多分イメージは別に、もともと悪いイメージ。いや、あの、人は見た目じゃないんで。いや、見た目でしょ。なんか、第一印象が大事や。いや、多分ついでに。ただこの、あんまりやると携帯電話温度が出てくる。はい、まあ、なんかこの、ロシア人用の傘差してたことFinally! How are you? I'm okay. Okay, nice to see you. Nice to see you. Maybe first time? Yes, maybe. We're so busy. Oh, so I have tripod as well. Okay, you can. This is mine. So maybe you can set up the tripod if you want. This is Hi, nice to meet you. It's mine. Finally, ね。Finally, ね。から始まってますよ、これ。I'm going to visit Tokyo in December.Oh, great! Oh. Yes, yes, yeah, I'm gonna stay. You choose like winter time. Yeah, but we have a conference there. Conference, so. For what? A conference, yeah, B2B, yeah. Conference with our agents. Asian? Yes. Wow, great. It's a big B2B conference. Finally we meet, right? Yes, yeah. How are you doing? Oh, good. All right? Right, yeah. Thank you.So maybe like so I don't know if you have your tripod. No, you can put on here. Yes, no worry. We can use both versions. Both versions, right? Yeah. So, okay. It's for the optional, so it's a main. So yes. how long does it take each person? Each question should be 1 minute. One minute, okay. And so alternative, we can do the individual, right? Yes, so individual, one by one. Me first, and Cesar. He's going to ask you later. Behind the camera. Okay, so okay. So the first question, okay. Then you will answer in Japanese, then we stop. Okay. And okay. Another one. Is it okay I can put on sunglasses? Sure, yes, sure. Of course. But image, because I put on a strange shirt. No, it doesn't fine. Matter. Because I come from like, good. You know. I like it. I like it. Rosewood. I come from Rosewood. Okay, thank you. So one by one. So let me. Yes, it's individual. I don't need a shade. Yes. It's very hard to pronounce your name. Svetlana. Yes. Exactly. Svetlana? Svetlana. Svetlana. Oh my god. I'm a bitter runner. I'm sorry. Yeah. Okay, here be the interviewer. Okay. In Japanese. In Japanese. In Japanese, okay. Yes. All the answers and all the questions should be on Japanese. We haven't done any meeting. It's okay? No problem? How long do you plan to take the visa? Well, 1 minute, one question. 1 minute, one question. Okay. So maybe 10 minutes, ne? Everything. Yes. Like less than 10 minutes. Even less. Okay, nobody 5 minutes. Interested in watching. Long video. Yes. Okay. Long video. So like, video, so. To make it simple, right? To make it simple, yes. Okay. To make it simple, to make it fun, like you know. Okay, understand. なんか今からインタビューするみたいで。Svetlana?
How long have you been working here? For almost 4 years. 4 years, so yeah. Maybe you remember, maybe 3-4 years ago, we did photo shooting. Maybe. And I show up a lot of pictures to the brochure. Yeah, I know. You remember? I remember that. Yeah, at that time, no one has like long selfie pod. I brought a selfie pod. Selfie pod? Selfie pod, like a monopod. Selfie pod. Like a selfie... They like this one? Yes. Selfie stick. Selfie stick. Yeah. Selfie stick, it's called. Yeah, like... Wow. あんまり緊張なさらずに大丈夫です。緊張しまくってますよ。もうバッ we are ready? Yes? Your phone is ready? No, it's okay, yeah. It's okay. I can focus this one. Yeah, perfect. So, shall we start? Yes, no problem. Okay, let's do it. Okay. それではインタビュー始めさせていただきます。 Love. No, take one more time. Because okay. You know, so you have to ask louder, of the noises, because of the noises, and more. You try to answer louder Big voice. Yes, big voice. And more relax. Okay. More relax. Don't worry, you are not in camera. He's in the camera. Don't worry. Don't worry. He's our movie star. Okay. Yes, it's okay. Don't worry. So guys, let's wait just a second. Some people will pass. All right. Okay. Yeah, I think we are done. Yeah, we're done. And we can start. Okay, let's go. それではインタビューを始めさせていただきます。まずはじめに、なぜあなたはクラブクラスを選んだのですか？ですね、僕はクラブクラスを選んだ理由が、フレンドリーな雰囲気と、あとはこの素晴らしいこのアメニティ、プールとか、あとジムとか、あとレストランとか全部あって、しかもパーチャービルとかセントジュリアンまで徒歩圏内ですごい、便利だし楽しめるかなと思いまして選びました。ありがとうございます。そして、次の質問に移らせていただきます。先生や授業に関する評価を教えてください。また、はい、それらはあなたの学習に役に立ちましたか？そうです。先生もすごいこう、ネイティブみたいな感じで、僕はオーストラリアとかでも留学したことあるんですけど、まあ、遜色がないぐらいこうネイティブな感じで、まあ、クラスの内容も授業の雰囲気もかなり満足しております。ありがとうございます。次の質問です。あなたは、すいません、あなたのマルタにおいてのルーティンについて教えてください。ルーティンですか？はい、いつも僕朝のクラスを受けてるんですけど、朝起きて、クラスを1時間半のレッスン、2セッションだから、3時間受けてからそのままジムに行って、まあ、今もジム帰りなんですけど、その後このプールで満喫して、夜はちょっとパーティーで、深夜は勉強してます。ほんまかいな。ありがとうございます。 All right. それでは次の質問です。マルタの長所と短所を教えてください。マルタの長所はやっぱりこの素晴らしい海に囲まれていることと、僕旅行好きなんですけど、近隣諸国にもうすぐこうサクッと行けるあたりがいいのと、やっぱり素晴らしい気候じゃないですかね。短所は、まあ、ちょっとこうパーティーとか多すぎるから自己管理ができてないと遊びがちかもみたいな感じで、僕はまあちゃんと勉強してますから問題ないです。ほんまに？ありがとうございます。マジかい。続いての質問です。将来の目標は何ですか？将来の目標はもうせっかくこう英語も勉強したんで、まあ、世界中で活躍できるビジネスマンになりたいですし、ずっとこう旅をしてるんで、ネイティブの人たちとちょっとこうなんていうんですかね、自然な形でコミュニケーションができるぐらいの英語を使って、まあ、ビジネスシーンでもプライベートでも楽しめるようにしたいなと思っております。ありがとうございます。次の質問です。学校の施設やアコモデーションについてどう思われますか？もう最高ですね。もう施設それで選んだと言っても過言でないぐらいで、ここは皆さん映ってるかもしれないですけど、素晴らしいプールがこのアパートの真ん中にあって、まあ、友達がすぐできやすいっていうのと、あと勉強ばっかりしてると体がたるんできたりするんですけど、学校の中にはジムもありますし、近くにスーパーがあったりとか、本当にいい環境の中で、にありますので、すごい満足しております。設備は最高です。ありがとうございます。
次の質問です。学校のアクティビティについてはどう思われますか？アクティビティもかなりね、こう充実してまして、まあ、マルタの周りにはゴゾ島とかコミノとか、あとセントピーターズプールとか楽しいところがいっぱいあるんですけど、初めて来た時に何に参加していいかあんまりわからないと思うんですけど、学校がいろんなアクティビティを用意してくれてるんで、迷った方はアクティビティに参加してもらえばいいと思います。友達とかもすぐできますし、充実したアクティビティがあるのですごい満足しております。続いて最後の質問になります。クラブクラスの親をあなたの友達にもおすすめしますか？もちろんです。実は僕もたくさん友達も紹介させてもらってまして、実はもう僕も今回なんと5回目なんですよ。だからまたこれからも来るかもしれないですし、多くの友達におすすめしたいですし、このビデオを見てる皆さんにもぜひおすすめしたいなと思います。クラブクラスに来てよかったなと思います。 I love クラブクラス。インタビューの方は以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。 Wow! How was it? That's cool! Good and simple? Yes! And short and simple? Perfect! Let's see! Nice interview! No, no, usually! それでは次の質問です。マルタの長所と短所を教えてください。はい、いかがだったでしょうか。マルタといえば最近になって急に有名になってきたんですけれども、皆さん大体5日間とか1週間以内で来られる方が多いと思います。ただもう僕はもう5回も行ってまして、延べ5ヶ月滞在しておりますけど、まだ飽きることはないです。ただ観光で1ヶ月いるとやっぱり飽きたりとか、地元の友達とか世界中の友達がいた方がもっと楽しいと思います。そんな中で僕のおすすめなのはボーディングスクールといいまして、ただ学校だけに通うんではなくて、学校の中にいわゆるいろんな施設があるね、レストランだとかプールだとかジムだとか、そういったものがあると生徒同士接触機会も増えますし、まあ、いわゆる濃厚接触ですね、友達もすぐできて楽しいアイランドライフが送れるんじゃないかなと思います。まだマルタは近隣諸国ヨーロッパ、例えばギリシャであるとかイタリア、それからスペイン、それからアフリカも結構近いので、週末とかサクッと行けるのがいいところじゃないかなと思います。はい、僕のチャンネルを見てよかったなと思う人は高評価ボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。またこんな話してほしいな、あんな話してほしいなっていう質問があればメッセージ、あと僕の Facebook、Instagram のダイレクトメッセージにいただいても結構です。それではまた次回カン様に会う日まで、アディオース。